Lilleküla päästekomandosse! Lilleküla on ainuke komando Eestis, millel on varingupääste võimekus. Me oleme valmis saagima. Oleme valmis toestama. Ja me oleme valmis lõikama kõike. Me oleme valmis otsima. Ja me päästame. 1, 2, 3, testame. Lilleküla komandos käib kõige rohkem vabatahtlikke. Purusta! Kuna meil on kõige rohkem väljakutseid, siis vabatahtliku päästena saan ma siit ainulaadseid kogemusi. Tule meie meeskonda, rokime koos Eesti ohutumaks!